Malawi Today. Utengo mene pasa Malawi kuti anamiwa timakudalirani mukanene simaopa kodi nanga tizuopa yani poti timavota ndife komanso timalipira misonkho ndife ndi anthu taavotera tayika pampando azitiopsezanso ife tomwe ayi ndifake ife sitimaopa timangonenapo akuti anthu akudabwa kunena kuti akayang'anisisa achitetezo aku nyumba ya chifumu amene Professor Arthur Mutharika wakhala nawo atangobwera kumene Malawi muno ali nduna kuzakhala president term yoyambirira ndi kuzapita ku Page House achitetezo amenewo ku nyumba za chifumu athamangisidwa apite kutali ndiye nkhani ya chitetezo imafunika anthu otoza akhulupirira ndi anthu akudabwa kuti chikuchitika ndi chani kwathamangisa anthu amene ali pakhala pafupi ndi President Professor Arthur Mutharika kwa nthawi yayitali chikuchitika ndi chani ku nyumba ya chifumuko mufuna muzitani ndi funso limenelo limene anthu akufunsa anthu akudabwa nawo anthu afunsa how safe is the president popeza kuti anthu amene akhala naye nthawi yayitali anthu amene amadalira achosedwa ku nyumba za chifumu kuti chiganizo chimene chiwapanga ndani kuonjezera pakudabwa apo anthu akudabwa anso kuti anthu angapo andiyimbira foni anamiwa mufufuze nkhani zikumati kuti ukakumana ndi president mu 1-on-1 isanathe 30 minutes zithunzi zikutuluka kuma mulumumo munali anthu awiri ndi president palibe ndi foni ukamapita kumana ndi president sutenga foni zithunzi zikutuluka zimachoka kuti komanso anthu ena akumanena zonse zimene makambirana ndi president chikuchitika ndi chani ndiye zinthu ziwiri izi ndi za serious kwambiri tikufuna mayankho immediately kuti chikuchitika ndi chani and zonse zikumapereka funso kuti how secure is our president so anthu amene mukuyang'anira chitetezo cha president nkhani ndi imeneyi amalawi kunjako aziona ali mafunso akufuna mayankho zikomo kwambiri munga mwa nthawi zonse paja timayamba choncho kupereka mauthenga a Malawi ndiye uthenga umene wafika m'malo moti mukwiye mungozisakasa mungofufuza kuti kodi zimene ndikunena zoona kapena zaboza ndibwereze kuti anthu akudabwa kunena kuti anthu amene akhala ndi President Professor Arthur Mutharika pafupi kwa nthawi yayitali pa nkhani ya chitetezo ku nyumba za chifumu amwazidwa kulibe kuonjezera pamenepo anthu akakumana ndi mtsogoleri wa dziko lino wapeza kuti 30 minutes later mwaoneka kuti zithunzi munakakumana ndi president munakayankhula zakuti president akuyankhani zakuti ndi anthu akudabwa kuti chikuchitika ndi chani because kuli ma meeting ena amakhala highly confidential president ndi munthu uja simukhalanso munthu wina ndiye zingatheke bwanji kuti munthu wina kuti munalibe meeting muja akadziwe kuti ukakambidwa meeting so these are serious matters Amalawi akufuna mayankho immediately ndinanena kuti lero tilibe statement what we have are letters but then before going to read the letters we have a statement that was issued issue to do with corruption. Today, the situation has worsened. This is why, if you read, if you listen to that statement, you do think that it is dated today. This is the whole reason why we are here this morning. Ndi mafoto kwa zaunena kuti kalata imene amawerenga Gomezani Nkhuma ndi ya chaka chatha tidayitulusa chaka chatha koma kalata imeneyi mukayiwerenga chikalata chimene mukachiwerenga lero chikukhala ngati kuti chalembedwa siku la lero nthawi imeneyo timanena kuti boma la Chakwera la MCP lakwanisa kukhazika chete bungwe la ACB lakwanisa kukhazika chete Financial Intelligence Authority zidafika mpaka napoti boma lawo lidamanga Mai Martha Chizuma amene nthawi imene ntchito yawo inali kulimbana nkatangale lero pano ndikuyankhula pano Amalawi sakuziwa kuti kodi ku ACB mtsogoleri ndi ndani sakuziwa kuti kodi ACB yo ilipo kapena palibe lero nduna za boma zingogawana ndalama lero kuba kwafika pochitisa manyazi anthu akudabwa kuti kodi ikulamula pano ndi MCP yomwe ija kapena ndi DPP nanga kusintha kuja kuli pati anthu ena kunena kuti mumveza Malawi kuti atsogoleri andalewa tima akonda Malawi koma iwo satikonda fakana khala kuti amatikonda bwezi boma ilili
atayesesa kunkhani yakatangale. Tifatana kuti kalata iyi tidalemba koma muthawi imeneyo tinkakhazikitsa ntchito nena kuti aliyense amene amagwira ntchito ya boma tizimulembera kalata nkumuyitana kuti afotokoze za chuma chimene ali nacho ndi ndalama zimene amalandira. Munthawi imeneyo tidalembera kalata nduna ya zachuma Simplex Chichola Banda komanso anduna azamaboma ang'ono olemekezeka Richard Chimwendo Banda kuti abwere afotokoze chuma chimene adali nacho nthawi imeneyo ndi zimene amapeza sadabwere pa zifukwa zawo. Koma popeza kuti ntchito imene tinayikhazikitsa bwalo limene ndalikhazikitsa the People Power Forum linali ngati bwalo lonena kuti chifukwa kuti CB kulibe FIA kulibe anthu amene angomangidwa ku bankhuku akuotchedwa ndi anthu amene abankhuku anthu oba mabiliyoni tikumaombera m'manja ndipo amafunikabe pakhale njira yoti zilimbana nkatangale. Ndifake tinalemba kalata imene lero tabwera pano ntchito imene tikuyipitiriza talembera kalata ngati yomweyi nduna ya zamalo olemekezeka Achimwemwe Chipungu kuti abwere afotokoze za zimene ali nazo ndi kumene zachokera. Chasisa zayi kuti njovu intchuke nyanga ndi zinthu ziwiri. 1 pamasamba mchezo pakuyenda nkhani yonena kuti ku ADL uko kulumbazi anthu akuluakulu aboma amphamvu zawo agawana maploti. Mmodzi mwa anthu amene atchulidwa kumeneko ndi olemekezeka Norman Paulus Chisale amene ndi wachitetezo wamkulu wa President Professor Peter Mutharika ameneyo akapena kuti bodyguard zimveke bwino. Achisalewo ndi wachiwiriso kwa nduna yachitetezo cha dziko. Achisale omwewo ndi phungu kwawo kunchewu. Achisale omwewo ndi wamkulu wa Chinyamata mu chipani cha DPP. Maudindo 4 kwa munthu mmodzi nthawi imodzi. Ndeno titafusa mwamwaya Achisale ndi munthu wozichepesa kupatula kuti ali maudindo 4 koma ndi munthu wozichepesa. Titatenga zimene analemba pamasamba mchezo zonkuatumizira naimba phone ndi amanena ndi kuti ndizoona ndiliko ndi ploti koma ndi imodzi. Koma tinawuza kuti fata alembere kalata nati ayi musana ndilembere kalata mupite kaye ku ADL mukafuse kunena kuti kodi ndi anthu angati amene alandira maploti amenewa. Ndipo popeza bungwe la SIDED silimangothamangira zinthu, bungwe la SIDED ndi bungwe la ulemu wake timamvesera. Ndiyeno lero kalata imene tili pano ndi Achimwemwe Chipungu wokha. Koma makalata awo amene kutakhala awiri Achimwemwe Chipungu ndi Norman Paulus Chisale. Koma ifota Chisale apempha kuti tikaone kaye ku ADL kuti kuli zotani ndiye tamva tidikira ndiye pano tili ndi kalata imene talembera ku ADL. Comrade Francis Mazinga tawerenga ndi kalata imene. Ndinanena kuti lero kulibe statement ndi siku la makalata. A letter addressed to Mrs. Zione Temba. 27th July 2026, the Chief Executive Officer, Airport Development Limited, PO Box 30311, Lilongwe 3. Attention Ms. Zione Temba. Dear Madam, request for public disclosure of land allocation. In exercise of its governance, watchdog role, the Center for Democracy and Economic Development Initiative, CIDED, formally writes your office in relation to the above stated subject matter. During a televised swearing-in ceremony of cabinet ministers at Sanjika Palace in Blantyre, State President Professor Peter Mutharika said government is not a feast. He went on to declare war on corruption and abuse of power. In under a year after such a declaration, the social media is awash with serious allegations of powerful politicians, top government officials, including cabinet ministers, as allegedly allocated land belonging to Airport Development Limited, ADL. Thus far,
SEDED verified the social media reports with some of those mentioned and hereby confirms that these officials have indeed bought land from ADL. It is for this reason that SEDED invokes the Access to Information (ATI) Act to request public disclosures of the following information. 1. A list of those that have been allocated plots from October 1, 2025 to July 25, 2026. 2. The newspaper's advertisement calling for applications or expression of interest from the public to buy the said land. 3. Make public the minutes of board meetings that made a resolution to sell the plots. 4. Total revenue that has been released so far from the land sales. 5. The master plan for ADL and accompanying board minutes justifying the alterations, if any. Last but not the least, owing to the huge interest this matter has generated, SEDED expects a prompt response from your office. If you have nothing to hide, the letter was written and signed by Sylvester Namiwa, Executive Director of SEDED. Thank you very much, comrade, for reading that letter. Ndingombera mkota zimene amawerenga mchingerezi kalata imene. Kalata hii yapita kwa mkulu wa nthambi ya boma imene imayang'anira zipata za ndege amene wandi azione themba. Tiwapempha kuti abwerese poyera mauthenga ofunikira. Mukuziwa kuti limodzi mwa malamulo mdziko muno ndionesesa kuti nzika zikafuna mauthenga amene ali ndi adindo, adindo akuyenika kupereka. Ndiye kalata imene yakaperekedwa kale. Tiwapempha mayi zione themba kuti abwere poyera anene anthu amene akhala akulandira kapena kuti akugula malo ku ADL Kulumbazi kuchokera pa 1 Okutobala mu chaka cha 2025 kuzafika pa 25 July 2026. Chasisa zai kuti njovu ichoke nyanga nchonena kuti zaziwika kuti anthu amphamvu kwambiri mu boma la DPP agawana malo a ADL Kulumbazi. Kumeneko akumangapo zofuna zawo za kumtima kwawo. Ndiyeno titafusa amozi mwa amene akutchulidwa ananena kuti iya musanandilembere kalata muyitanise ka list ya anthu amene ali kumeneko. Ndiyeno kalata yonayi tayilemba takayipereka ngati sanayilandire maithembawo ndiye kuti uthenga ndi umenewu kuchokera pano pa msonkhano wathu lankhani. Kuonjezera pa ndandanda wa anthu amene akhala akupasidwa malowa timafuna apotiyankha mayi zione themba atipase newspaper ngati umboni umene ADL idalengeza kuti amalawi kuno kuli malo amene mukwafuna fusani malo mtengo wake nawo chifukwa katundu aliyense wa boma simagulisana kuuzana kuchipinda kapena kumbali mmaneka mulengeze poyera kuti aliyense amene ali kuthekera akhale mwayi. Zinthu za boma amapanga poyera, zinthu za boma palibe chiambwana, zinthu za boma palibe kuti awanda mwana mayi. Chinthu chichina tifuna abwerese poyera zokambirana zimene zidachitika ndi board. Muziwe kuti nthambi iliyonse ya boma imakhala ndi board imene imayang'anira anthu amene amagwira ntchito siku ndi siku. Ndiye tifuna mfundo kapena kuti ma minutes amene board ya ADL idakumana kukambisana kuti tili ndi malo tigulise kwa Malawi. Tikufuna ma minutes amenewo atipase. Komanso atiuze kuti kodi pati kuzafika lero ADL yapeza ndalama zingati kuchokera ku maploti amene agulisa ndipo agulisa maploti angati. Pomaliza kwenipeni tikudziwa kuti ADL inali ndi pena mayikhazikisa inali ndi cholinga chimene amene kuti apange master plan. Tifuna master plan tione kuti kodi master plan imene idasintha kuti kupezeke malo otazigulisa. Ngati yasinthidwa ndiye tione maminisa amene board inakhala pansi kapena technical working committee inakhala pansi kugwizana kuti tiye tisinthe apapa malo moti tikepo ichi ndiye tikepo tigulise malowa kwathu. Kalata imene ikuyamba pa
zimene adayankhula mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika akulumbisa nduna zake za boma kusanjika, adanena kuti boma si sadaka, boma si phwando, ndalama za boma musamangogawana. Ndiye tikukhulupirira kuti ankanena kuti nkhani zake ngati zimenezi kuti akuluakulu a boma asamagawane zinthu za boma, koma zikumveka kuti anthu agawana malo kulumbazi. Mwamwayi achisale avomereza kuti agulako ploti imodzi pa zimene tinayankhulana. Ndiye tikuyankhula ndi achisalewa sikuti tinakukamba nkhani yokhayi, tinakambanso nkhani yonena kuti zikuoneka kuti ku constituency kwawo akumba kale mijigo 200. Ndi anthu akapanga masamu akuti panopa mjigo umodzi ukuyeneka kukhala 8 million kapena kupitirirapo. Ndiye mukapanga masamu mijigo 200 ndi kupanga mjigo umodzi kuti tichipise ikhale pa 8 million, mupeza kuti ndi pafupifupi 1.6 billion. Kuonjezera pamenepo achisalewa agawanso njinga kumene kwa anavomereza, ananena kuti apereka kwa magrupu 9 kwa tie makwangwala, kwa champiti apereka magrupu 7. Ndiye tikamaalembera kalata ngati meta alembera chipungu zimene zikhalamo. Chifukwa chani ndikunena izi? Ena azinena kuti nduna zilipo 30 chakuti chifukwa chani mwakusankha chipungu eka, sinasankha chipungu eka. Mmene timayamba ntchito yemwe April mu nthawi ya ulamulo wa MCP tidasankha nduna ziwiri. Leronso tasankha nduna ziwiri. Achimwemwe chipungu nduna ya zamalo ndi Norman Chisale. Koma kalata ya Norman Chisale palibe chifukwa tikudikira zosatira za ku ADL zimene atipase ndi azione Themba. Ndipo tikubira kuti kamamaliza press briefing azione Themba akuza meeting kumene akatipase zimene tikufunasa. Ino ndi democracy. Democracy anthu samapanga zinthu mobisa, amapanga poyera. Anthu akumapanga mobisa amenewo akususana ndi ulamulo wa democracy. Ndiyeno pa mautenga pacha pabwera sotenga wina sore sanapite kuwerenga kalata akuti amalawa kudabwa azizimuka amva kuti lero kuli cabinet meeting. Koma chodabwisa nchonera kuti President Professor Arthur Peter Mutharika ali ku Blantyre, koma cabinet ikuchitikira ku Lilongwe kuno. Chodabwisa chachiwiri a Vice President Dr. Jane Ansah sadaitanidwe. Cabinet meeting iyo akapanga chair ndi second Vice President aino kikanzingeni, ndi anthu akudabwa. Anthu amaganiza ngati kuti ngati a president atanganidwa amene atapange delegate Dr. Jane Ansah kuti akapange chair cabinet. Koma tinayesera kuti ndiyankhule ndi a Justin Saidi amene ndi mlembi wamkulu wa nduna sizikutheka. Koma ndimati ndinena pano kuti amalawi akudabwa kuti chikuchitika ndi chani, lamulo limene mugwisa ntchito ndi lotani. Nditatero mundilole ndipite ku the business of the day. I have 2 letters here. I'll read both of them. Thereafter, I'll make an attempt to present the same in vernacular. Requests for public disclosure of land allocation and the status of the land audit exercise in Lilongwe. This letter is addressed to Honorable Chimwemwe Chipungu, MP, Minister of Lands, Housing and Urban Development, and it is dated the 27th of July, the year of our Lord 2026. Dear Sir, in exercise of its governance watchdog role, the Center for Democracy and Economic Development Initiatives, CDED, formally writes your office in relation to the above stated subject matter. During a televised press briefing jointly held by the Ministers of Information and Homeland Security, you meted out a 14-day ultimatum to land encroachers to vacate the illegally obtained land or else risk arrest. In the same brief, you hinted on the national land audit and later on informed the nation that the ministry started with a pilot phase targeting Area 3 and 10 in Lilongwe. Additionally, in your own words, during a Times exclusive interview, you publicly admitted that there is endemic corruption at the lands ministry. Just recently, the social media seems to vindicate your rare admission of corruption at the ministry, as it is alleged that top government officials, including cabinet ministers and the Asian business community, have been allocated more than one plot within Lilongwe, including public land at the Airport Development Limited, ADL, in Lumbazi.
In view of the above, SEDED intends to invoke the Access to Information ATI Act to request public disclosures of the following. 1. What has become of the 14-day ultimatum publicly issued on January 13, 2026? 2. Share findings of the Lilongwe's Area 3 and 10 pilot land audit. 3. Make public a list of names that have been allocated land under your hand as responsible minister from January 12, 2026 to July 24, 2026. Seize this opportunity to declare your interest, if any, of those people that have been allocated land as requested above happen to be close to you. 5. Declare gifts received and or declined since your appointment as a cabinet minister. 6. Since you made an apologetic admission of rampant corruption at Lands Ministry and also made the Malawians believe that your immediate task was to fight corruption, kindly share with the nation what can be singled out as a success story in the fight against the vice 6 months after your public sentiments. Has the situation improved or worsened? In the spirit of transparency and accountability, SEDED intends to seize this opportunity to inform you that by receipt of this letter, you have been nominated to undergo a voluntary lifestyle audit. Therefore, your prompt response will be highly appreciated. Last but not the least, SEDED feels duty-bound to remind you that by the virtue of your acceptance to serve as a member of parliament and a cabinet minister, you are a public officer. Hence, accountability to the general public at every given opportunity I will take this again. Last but not the least, SEDED feels duty-bound to remind you that by the virtue of your acceptance to serve as a member of parliament and cabinet minister, you are a public officer. Hence, accountability to the general public at any given opportunity is a must. Yours faithfully, Sylvester Namiwa, signed. Kala temene ili mchingrezi, koma mongo omba nkota, taalembera anduna azamalo mzigo muno, olemekezeka chimwemwe chipungu, owakonda amaonjezera pakati pokuti mazabuka, tikwapempha kunena kuti abwere poyera, auze mtundu wa Malawi, mmene akugirira ntchito, kuchokera mu January kuzafika pano. Amalawi akuyeneka kukumbukira kunena kuti pa 13 ngati pa 14 January nduna zitatu za boma, nduna yachitetezo cha mdziko apita mukhito, nduna yofalitsa nkhani Shadrack Namalomba ndi achimwemwe chipungu, komanso phatikizapo nduna ya maboma ang'ono olemekezeka Dr. Ben Malunga Phiri adachititsa msonkhano wa atolankhani. Kumeneko adapereka masiku 14 kwa anthu onse amene amakhala malo anachita kulanda kuti achoke apo ayi amangidwa. Komanso olemekezeka achimwemwe chipungu amene poyambirira adasankhidwa ngati nduna yachitetezo cha mdziko, adabwera ku nduna wa zamalo, adayankhula ndi Times Television ndi Brian Banda kumene adasindika kunena kuti anthu kunjaku akudziwa ndipo akuona unduna umene kuti ndi kuchimake kumene Katangale wamanga nthenje ku nkhani ya malo, koma iwo mkulukuta moyo wawasankha kunena kuti akasinthe zimenezi. Lero tikuyankhula pano kuli nkhani zimene zikuzungula takambakali za kulumbazi kuti anthu angogawana malo, kuli nkhani kunena kuti ku nduna umenewo akupereka malo koma kwa amwenye okhaokha. Ndiyeno popeza mziko muno muli malamulo komanso democracy mapanga zinthu poyera, ife SEDED molingana ndi chikonzero chathu chonena kuti Amalawi azikhala ndi mauthenga, tawolembera kalata imeneyi kukugwisa ntchito lamulo lija la access to information kuti anene kuti kodi ndi anthu angeti amene anamangidwa itatha 14 days anapereka masiku 14 anapereka aja,
chinthu chachiwiri adanena kuti akhazikitsa ntchito ya kauniuni kuti aone kuti ku area 3 nkhani ya malo ikuyenda bwanji, malo aliwonse aoneke kuti mwini wake ndani, adapaswa pa chifukwa chani, akugwiritsa ntchito yanji. Timafuna auze mtundu wa Malawi kuti ntchito imene ku area 3 ndi ku area 10 yayenda bwanji. Chinthu chachitatu abwerese poyera ndandanda wa anthu onse amene apasidwa malo kuchokera ku unduna wa zamalo mu nthawi imene iwo akhala nduna ya zamalo kuyambira pa 12 January 2026 kuzafika pa 24 July 2026. Komanso tifuna abwere poyera andunawa auze mtundu wa Malawi ngati kuti anthu amene apasa malowa amaziwana nawo ndi achibale awo kapena pali maubale ena kapena amachita nawo limodzi malonda. Chinthu china nchonera kuti tifuna anduna amenewa abwere poyera auze mtundu wa Malawi ngati alandirako mphaso ina iliyonse pa nthawi imene akhala pa mpando umenewo, komanso ngati akana kuti ena kama afuna apase chinthu chicha iwo nkuchikana. Popeza kuti akulu amenewa adayankhulapo pa Times Exclusive, adayankhulapo pa msonkhano wa atolankhani, komanso adayankhulapo mpulogalamu ija ya kulinji siku limene mwa ineso ndalina mpulogalamu yomweyo adanena kuti anthu akuaona ngati kuti ndi akatangale, komanso anthu akuona ngati unduna wangu akatangale. Timaganiza kuti nthawi yakwana kuti abwere poyera anene kuti mu miyezi 6 imene akhala pa mpando ngati nduna, kodi chithunzithunzi choti unduna wa zamalo kuli katangale wanyo, kodi nkhani imene yiti pati katangale watha akuchepa kapena akunkira zimenezo iwo ayankhule ku mtundu wa Malawi popeza nkhani adayamba. Ndiye mwina anthu mwanena kuti mwina amene watu mungodana nawo sitikudana nawo. Nkhani ili pano ndonena kuti adindo amagwisa ntchito mphamvu zanu inu ndi ine, mphamvu zimene tinabwereka. Ndiye aliyense amene akugwira ntchito mu public office aziyembekeza kufunsidwa mafunso. Kalata yomaliza mama wa uno ikupitanso kwa chipungu omwewo tikuwayitana mu ndondomeko ija tinakonza tidayamba mu nthawi ya chakwereja kunena kuti chifukwa chokuti panopa ACB kulizi ngati munamvako mwina ndinu Financial Intelligence Authority kulizi nde nthambi za boma zikakhala chete zimakapikhala ngati apereka danga kwa anthu kuti abe mene angaberemo, koma constitution ya dziko lino imapereka mphamvu kwa anthu kunena kuti anthu amene akugwisa ntchito ndalama zathu tiziwafunsa mafunso. Ndiye lero mu the People Power Forum tikuwayitana olemekezeka chimwemwe chipungu kuti akafotokoze za zinthu zimene ali nazo ndi kumene kwachokera ndalama zake. Ngati akane ndiye kuti Amalawi akhala ndi chikayiko, koma tikuwakhulupirira kuti iwaja amakonda kupanga zinthu poyera, iwaja mnthu wa business abwera pa msonkhano ngati uno afotokoze kuti ndili ndi chakuti ndinachipeza motere ndinatere. Now without much ado, allow me to go straight to the letter. An invitation to participate in the voluntary lifestyle audit. In exercise of its governance watchdog role, SEDED writes you honorable, extending its invitation to take part in a voluntary lifestyle audit as indicated above. You may wish to recall that on February 20, 2025, SEDED came up with an initiative dubbed the People Power Forum, primarily to bring duty bearers closer to voters that also double as taxpayers to justify their lifestyle in relation to their earnings. This was an apparent response to a national consensus then that the Anti-Corruption Bureau, ACB, was captured, following the midnight arrest of the then Director General for the Anti-Corruption Bureau, Madam Martha Chizuma. Today, well-meaning Malawians are not sure whether the ACB still exists or not. Hence, we find voluntary public lifestyle audit the only tool to fight corruption, given the fact that the African Development Bank latest report indicated that Malawi is the 4th poorest country in Africa. In the spirit of transparency and accountability, Honorable Minister, you will be the 3rd sitting cabinet minister to be invited to face Malawians in the People Power Forum after SEDED on April 23, 2025, invited the then Minister of Finance, Honorable Simplex Chichola Banda,
and his counterpart at local government, Honorable Richard Chimwendo Banda, who is also Malawi Congress Party MCP Secretary General. This letter, therefore, is premised on a televised press briefing jointly held by the Ministers of Information and Homeland Security, where you meted out a 14-day ultimatum to land encroachers to vacate the illegally obtained land or else risk arrest. In the same breath, you hinted on the national land audit and later on informed the nation that the ministry started with a pilot phase targeting Area 3 and 10 in Lilongwe. Additionally, in your own words, during a Times exclusive interview, and you repeated the pronouncements during the live Times Kulinji program aired on January 15, 2026, that you publicly admitted endemic corruption at the Lands Ministry and vowed to fight the vice during your tenure. It is against this backdrop that we believe that as someone who vowed to change the masses' perception of the ministry, you have to lead by example. Therefore, you will seize this opportunity to justify your lifestyle publicly, since you are currently serving in a public office and the standard expectation is that you should be accountable to the general public. In view of the above, SEDED intends to ride on the Access to Information ATI Act to request public disclosure of the following. 1. A recent visit to your backyard park hotel in Lilongwe shows serious construction works of a multi-story building, which, if completed, will cost not less than 1.5 billion. Since, from what we have gathered, the ground floor will have additional rooms to the already existing 28 apartments, a bar, restaurant, conferencing facilities. Malawians would like to know the source of the funds for this second phase of the hotel that has coincided with your appointment into cabinet. If the project is being financed by proceeds from the existing business, Malawians would appreciate to see proof that as a good citizen, you pay tax to the Malawi Revenue Authority, MRA. 2, apart from the official ministerial Porsche cars you are currently using, oftentimes you drive on the roads of Malawi in Porsche cars with customized number plates, which includes the latest Nissan bearing the registration number CMC7. It is further alleged that within the time you have served as a Minister of Defense and Security before moving to lands, you have reportedly bought 7 of such vehicles. Hence, the latest Nissan wears the serial number 7. Malawian taxpayers and voters have the right to know the source of funds for such opulence while the voter is starving. Allegedly, the fleet is estimated at 2.8 billion Malawi kwacha. If other vehicles were donated, Malawians also have the right to know those generous people that gifted you such expensive toys. In either case, whether they were donated to you or you purchased them on your own as a hardworking business person, proof that the taxman got his cut is of paramount importance. Given the prevailing tough economic situation, Malawians may wish to learn from you, Honorable Minister, how you have defied odds to secure such high-value assets within such a short period of time. 4, after winning the Luchenza seat, you made food and sports donations, which obviously exceed your salary as a cabinet minister. Malawians would also like to know who sponsored such flamboyant activities. SEDED will arrange a specific time and venue for this voluntary exercise that will be covered live on both radio and television. Owing to your busy schedule as a senior cabinet minister, SEDED would highly appreciate a written response
complete with supporting documents. Nonetheless, it should be put to you that failure to do the needful will be construed as an attempt to hide something from Malawians. Therefore, not fit to serve in a public office as a cabinet minister where one serves on trust from the voter. We are looking forward to receiving a prompt response from you. Yours faithfully, Sylvester Namiwa, CDD Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ankanena mene nimaperera mphongo mene Comrade Gome amawerenga statement yakalekaleja kunena kuti dakhazikitsa ntchito kunena kuti pamene ACB yakhala chete, pamene apolisi sangakwanise kukamanga nduna, pamene apolisi, pamene Financial Intelligence Authority ikungoyang'anira chuma chikuonongeka, mphamvu zolamulira ayina yake ndi Amalawi malinga ndi gawo 4 la malamulo a dziko lino, ndipo ife dakhazikitsa ntchito yonena kuti aliyense amene akugwira ntchito namagwisa ntchito misonkho ya Malawi amene yazuunikidwa kuti kodi moyo umene akukhala awa ndi ndalama zimene ali nawo zikugwirizana. Ndiye munthu imeneyo tidayitana nduna ziwiri, olemekezeka a Simplice Chichola Banda ndi olemekezeka a Richard Chimwendo Banda kuti akabwere akanene kuti kodi chuma chimene ali nacho achipeza motani kuti Amalawi azawakhulupirira. Anthu amene wamasoka adanyozera sadabwere, koma Amalawi ndi mboni adachitira umboni. Ndiye lero tayitana nduna yachitatu olemekezeka Achimwemwe Chipungu. Kusiyana kwake nkonena kuti nduna ziwirizi zinali mu boma la Chakwera, boma lapita la MCP. Lero tayitana nduna mu boma lomweli la DPP, imodzi mwa nduna imene ni mphamvu kwambiri muziko muno. Ndiye tikufuna kuti akulu amenewa abwere, akabwera poyera auze mtundu wa Malawi. Tagwiritsa ntchito lamulo lija lopeza mauthenga mosavuta lonena kuti la access to information, kunena kuti olemekezeka Achimwemwe Chipungu ku nyumba yawo ku Lilongwe pamalire ampanda wawo kuli hotela imene adayimanga pakati pa 2014 ndi 2019. Nthawi imeneyo ali phungu kucholo uko, ndiyeno nthawi imeneyo imatchulwa kuti backyard lodge, inali lodge. Panopa mmene DPP yabwerera mbomamu, mmene wakhala ndunamu ayamba kumanga moonjezera. Kuli ma apartments zinyumba zingapo zokwana 28 zabwino kwambiri, ndi akuonjezera chichewa cha kwathu timati upstairs, siniza kuti chichewa cha budi nyumba zosanjikizana. Tikunena pano akumanga gawo la chiwiri la nyumbayo, nyumba ya Itali ndithu, koma nyumbayo mukayang'anisisa ikuoneka ndithu palo wa ndalama zambiri, chifukwa kuti mukhala malo odyera, mukhalanso malo ogona, kusiti kuzoa kuti mwambamu ipita motalika bwanji. Ndiye chimene chasisa njovu zaye kuti njovu ichoke nyanga, nchonena kuti kumangidwa kwa project imene kukulingana ndi nthawi imene akulu amene asankhidwa kukhala nduna ya boma. Koyambirira adasankhidwa kukhala nduna yona ya chitetezo cha dziko, panopa ndi nduna ya zamalo. Komanso kumaloko iwo kampaka mobawo adanena kuti ku nduna umene kuli katangale. Ndi anthu afuna adziwe kuti kodi kuonjezera kwa hotela imeneyi kumene kuchitika pano ndalama zimene zikuchokera kuti, ngati ndalama zimenezi zikuchokera mu phindu la hotelo imene andayamba kale, tifuna abwerese marisiti onisonyeza kuti iwowa amalipira msonkho ku MRA, chifukwa pa phindu lililonse imene munthu umachita Malawi muno, phindulo umayenera kulipira income tax ku MRA, kusonyeza kuti ngati wapeza chinthu profit ya 20 billion amene utakawerengese. Ndiye tikufuna tione kuti kodi ndalama zimene akumangira hotelo imene zachokera mu hotelo yomweyo kale. Ngati anena kuti achokera ku business yena, atiuze ma business iwo, komanso apereke umboni wa kuti alipira msonkho ku MRA. Chinthu china kuti kuonjezera pa galimoto zabwino zimene akuyendera ngati nduna, ndimafana nene pano kuti nduna zikuyenda pa magalimoto abwino kwambiri off. Alinso magalimoto ena anthu mphekeserazo, ndikunena kuti mphekesera iti zikunena kuti alinawo magalimoto 7, ndiye akwayika manambala CMC 1 mpaka na 7. 7 yo ndayiona tidakumana siku nalake ku nduna ku local government, ndingafuna kakumane ndi anduna ena iwo anabwera tidakumana CMC 7 imeneyo ndi latest Nissan. Ndiye anthu afuna kudziwa kuti kodi galimoto imeneyi ndalama zake zachokera ku hotela yomweyi, galimoto imeneyi kapena galimoto zimene anthu akaziphatikiza akapanga masamu
latest Nissan ndi 400 kapena 500 million Malawi kwacha. Ndiye galimoto za mtundu ngati menewu zikumveka mphekesera zokuti ziliko 7. Ndiye mukapanga masamu tingochipisa tipange galimoto imodzi ikhale 400 million times 7 ndi 2.8 billion. Pamene hotel ija m'maso athu ife mene taonera ndi mene cement ilili ndi ntchito imene kuchitika menepo tikuganiza kuti pakhoza kulowa 1.5 billion. Ndi anene kuti kodi ndalama zimene zachokera kuti. Ngati galimotozi alandira ngati mphaso anenenso koma chiwo chipasa chidwi chikhala kunena kuti ngakhale ngati alandira ngati mphaso amene anagulawo akwenera kuti abwerese umboni oti adalipira msonkho chifukwa MRI ikweneka kuti izipeza ndalama zoti zizigwirisa ntchito. Ndisindike pano kuti tikulimbikira ntchito chifukwa chani nzika iliyonse yabwino imayeneka kulipira msonkho. Komanso tikudziwa kunena kuti aphungu amapasidwa mwayi wogula galimoto ziwiri mosalipira msonkho, koma akasalipira msonkho amagwisa ntchito be ndalama. Tifuna beti tidziwe kuti ndalama zimene adagwisa ntchito pogula galimotozo kodi ndi za UMP zomwezi kapena za business kapena za minister kapena wina wake adawapasa ngati mphaso zimene zozo tiziziwe. Komanso akwene anthu akuchita chidwi kuti African Development Bank ikunena kuti Amalawi tikuvutika kwambiri ndipo Amalawi ni mboni tikuvutikadi. Kodi ndifwa chani business ingochitira mphumi anthu amene ndi nduna zokhazoka. Fa pakati apa anthu amene agula galimoto zabwino anthu amene akumanga nyumba ndi nduna zokhazoka. Kodi ntchito zachuma zathu, kodi how selective is our economic situation to favor only powerful and highly connected individuals. Ndi atiuze chinsinsi chawo kuti ifetu chinsinsi chathu tili apa ndifache tikukwanisa kumapeza zinthu izi. Chinthu china chonena kuti iwowa ndi phungu kwathu kuluchenza uku. Mukadusa mwana miwa mmadufika mwamberenga, mukadusa mwamberenga uyo lomola, mukachoka lomola mwafika muluchenza. Nda abale yanga yowa nda ambu yanga kwathu nkumotsi. Akhazikisa ntchito za masewero zambiri kwa basi, komanso ntchito za chifundo apanga zambiri. Mukaziwerengesa ntchito zimene apanga zikupitirira salary yawo imene ayamba kulandira pamene apambana apa temu yachiwiri. Komanso zikonza kusefukira mu temu yawo ya 5 years yapita ifa mmene malipiro a minister tikwaziwa, malipiro a phungu tikwaziwa. Ndiye tikaonkesa tikaona zikukanga kuti zinthu zawo zodabwisa. Ndiye tisanayambe kwakayikira ndinene pano kuti sitikunena kuti olemekezeka achipungu akupanga katangale. Sikunena kuti anthu amene wa asolola pena pake ayi. Koma iyi ndi democracy. Iwaja akugwira ntchito mu office, public office. Ndiye ngati akugwira ntchito mu public office pali condition imodzi kuti tizakhulupirira akwina mapanga zinthu poyera. Ndifake tabwera pano kwalembera makalata awa ndipo takasiya kale umboni ulipo kunena kuti ku office kwawo adinda kuti alandira. Pamene tabwera pano ndi mafunso. Ndiye ndisindike pala anthu ena makonda kupotoza nkhani dala. Siti kunena kuti achimwemwe chipungu akupanga katangale ayi. Koma tikunena kuti zinthu zawo zikuwayendera kwambiri. Ndi anthu akuchita chidwi kuti kodi zinthu zikuyenda chifukwa kuti akhala minister koma nanga masala ya minister tikwaziwa. Kodi zikuyenda ifa cha ngongole zimene aphungu anapasidwa koma ngongole tikuziziwa. Ndifwa chani zikuwayendera anthu ochepa. Ndiyeno nduna zija zilipo kaya 30 kaya 30 chani ndanena kuti nkumano uno tinakonzekera kuti titane nduna ziwiri koma imoziyo yapempha kale kuti tikonze pena pake ndi tikukonza pamenepo. Ali wonse amene mukuwaona Amalawi ndi umboni lero tabweresa chimwemwe chipungu ndi anoma nchisale. Tili ndi toll free line 4384 komanso masamba mchezo mkoti mulipo ndikuziwa kuti pano tili live mulembenso pansipo kuti anamiwa mwafusenso anduna akuti ndiye kuti ali ndi chakuti chifukwa sizoona kuti African Development Bank akuti Amalawi tikuvutika ndiye nduna zokha zizipezeka kuti zikusambira poonona akuyenda bwitibwiti asiye kumangira malamba akumamangira manektai kuli kunenepa anthu amene anavota akuwonda akuvutika kwanika chowadi sana ku sukulu ya university chokuka chenjede kuja akweza fees iyayi tuweneka mafunso. Paja Professor Peter Mutharika ananena za austerity. Paja Professor Peter Mutharika ananena kuti government is not a feast. Ndiye siti kwanena awa kuti abandalama ayi, siti kwanena kuti apanga katangale ayi, koma tagwisa ntchito malamulo ndikuwapempha kuti abwere poyera azatifotokozere za izi. Wandisokosera nkulinga utamva. Tabwera pamuzi pano nkale
chimene chili pano tikulirira Malawi. Anawerenga Gomezani Nkhoma statement imene atupere muuzi president wa UDF adanena kuti pano tili ndi chiganizo chimodzi, tilimbane nkuthana ndi Katangale, apo ayi Katangale atitha. Pano sinabwere ndekha, tili ndi mayi angakauche blanket, timafuna ndapase bwaloli, muli ndi 30 seconds tabwera chankale mupere mphongo pa zimene tawerenga. Monga mmene ndanena kale, zina langa ndi Catherine Muhango kuchokera ku Chikwawa na Nkhoma. Ineyo ndikudabwa kunena zoti nkhani izizi za Katangale sopano zikupitirirabe, chifukwa chonena zoti mmene boma la MCP linali pampando timangomva kunena zoti ngati ife anthu akumuzi timangomva kunena zoti zinthu zikukwera, chifukwa chonena zoti bomali likutilamula mwankhanza. Ndipo a president Professor Peter Mutharika anapangabe chiganizo chonena zoti ndili chose pa moto boma lathu la Malawi, chifukwa chonena zoti Amalawi akuphinjika, chakudya ndi chokwera, katundu yense ndi okwera, china chilichonse tikayaona simenti komanso ma groceries ngati sopo, mchere, chani, zinthu zambiri ndi zokwera. Ndeno iwaja analimba mtima kunena zoti ngakhale ineyo ndili wachikulire komabe ndikuyenera kuyima kunena zoti ananga asavutike. Panopa a president anasankha anthu amene zili nduna zawo ndikumawagwirira ntchito. Iwo omwewo ndi amene akuyamba sopano kuononganso bomali kupitirizabe Katangale uja. Ine ngati mzimayi amene ndimayang'ana ndimaona kunena zoti china chilichonse pakhomo timaona ndife azimayi. Ine ndikulira komanso ndikudandaula. Komanso ndikudandaula chifukwa cha azimayi anzanga kunena zoti mzimayi ni munthu mmodzi wachisoni, mzimayi ndi munthu mmodzi amene amaona za umoyo wa munthu pakhomo komanso amene katundu akuyendera. Iwonso azimayi anzanga amene alowa iwo kubomako nawonso ndikukakhalaso mugulu lomwelo la anthu oti akupanganso Katangale. Malo moti iwowo azitimvera chisoni ife anthu akumuzi. Kunena zoona ndikufuna ndikuuzeni, Peter Mutharika ni munthu wabwino, komanso kumbali ya chakudya ife tikudya ndipo tikukhuta, palibe vuto lina lililonse. Koma kuyang'ana kumbali ya sopo, mchere, pali anzathu ena onena zoti sangathe kuzifikira mchere weniweniwu kuti akagule 1500 ndikukhala mavuto. Koma ena inuyo mukuzikundikira ndalama, mukuzikundikira misonkho ya Malawi, pamene mwayiwala kunena zoti amene tinakuvoterani ndifeyo kuti muzikhala nduna. Munaonanso nanunso kuphinjika kwa Malawi, munaona kunena zoti boma lathuli tikuyenera ifeyo tichitepo kanthu. Lero inuyonso mukuonjezera kumazimangira mahotela, kumakhala ndi magalimoto odula, ife anthu akumuzi tikuphinjika. Mwachisanzo wiki yatha inali kuchipatala ku Chikwawa, koma ndinaona ineyo patient wanyamulidwa nkuyikidwa pa njinga kuti aguguluzidwa akalowe ku theater, ndikugwa pa njinga chifukwa chonena zoti zinjingazo ndizotani, ndizoonongeka, ndizakalekale zomwe zija mpaka na lerolo. Mankhwala muchipatala sakupezeka bwinobwino, kopezeka mankhwala akuti tizipita kuma private, angotilembera kunena zoti upite ku private. Munthu wabwera wachoka mwendo akunena zoti chikhakha apite akagule, komano munthuyo wachokera komwe kwandakwera uko kutali kuchikwawa kumene ine ndikukudziwa, wachokera kwandakwera koma upezeka kunena zoti chani chikhakha kuti azichita kugula. Nde ine ndikufuna ndipemphe boma tiganizireni, inu amene muli mmaudindo akuluakulu tiganizireni, chifukwa chonena zoti ife Amalawi inu ake tikuphinjika, mutifunanso kuti tikuvotereni. Ifeyo timakuvoterani ndi cholinga chonena zoti inuyo muzitiyankhulira. Zikomo kwambiri. Mawu amenewo mawu opanda chigamba straight. Ndibwereze mawu chakuti Amalawi anthu andale timakonda koma iwo satikonda. Ndionjezerenso kuti anthu andale amatika pawiri, amatipanga zida zoti azitigwisa ntchito kapena adani. Kutero komenti abwera pano kusankuyankhula zoonamu ena atisandusa adani.
ndiye atenga ena apasa tindalama atizipanga zida kuti kayankheni, koma choona chake akuchiziwa kuchokera pansi pa mtima. Ndiye ife timakondera kuti tikayankhwa chonchi timakhanga tapereka chakudya kwa aja akapolo okondwa. Amanena kuti the enemy of freedom is a happy slave. Ndiye mitapanga press briefing imene mumva akapolo okondwa akhalabwera azayankha. Timakondera kwambiri imene ndiye democracy, komanso timakondera kuti timapereka chochita kwa anthu ena. Koma Amalawi sopusa, Amalawi akuona zimene zikuchitika. Nzomvesa chisoni lero ndikuyankhula pano kuti muzipatala za boma mupite, ngakhale maglavu umwewa wovala zijama vala madokota kuti athanziza kulibe, mankhwala yenyewe kulibe. Izi ndi zimene anthu anatopa nawo nthawi ya MCP. Tikayankhula timasanduka adani anthu matisaka. Ndiye ndinene pano kunena kuti tachula mayina pano, tachula anthu pano chifukwa kuti anthuwo they are not private citizens. Sinachulepo Jimmy Korea mpasa pano, sinachulepo Napoleon Zombe pano, sinachulepo Ampingajira pano. These are private citizens that they have got their own money. Inu tikuchulani because mukubisa njino ndalama zathu ndibwedeze pamenepo. Kula anthu ali ndalama zawo, Jimmy Korea mpasa tikudziwa, Tom Mpinganjira tikwadziwa, Napoleon Zombe tikwadziwa. Mula anthu ndithu munomo Malawi muno ali ndalama zawo. Sitingabwere pano tene kuti kodi ampasa famu yako kuti munagula bwanji, ino Azombe tikumvutamva kuti muli ndi electric car. These are private citizens. They don't dip their fingers into the national purse. Awa tikuachula panowa ndi anthu amene amayendera galimoto, amayendera imalembedwa MG. Aliyense amene wayendera galimoto yakulembedwa MG uzo kuti ngongole ndi Amalawi. Ukangochudwa ulemekezeka kandi MP kandi councilor kaya minister kaya president uzo kuti ngongole ndi Amalawi. Izi tikupanga apa Zija timapanga ndacha kwera. Izi tikupanga apa mboni ndinu tapereka date apa tinalipo mpano kupanga ndachi chola banda kwa achula alichali chimwedo banda timachula nsuru ali nduna. He was also a powerful minister, cabinet minister, local government, komanso ali secretary general wa MCP. Tinabwera pompano. Ndiye lero musamata nthawi kuti muzindisaka ndimakhala kwa akaphiri. Musavutike zondisaka. Komanso nafana kuuza na Malawi kuti ndikupanga apa siza kunyumba kwanga. Ndi za Malawi. Ndikanafuna kupanga za personal achipungu kunyumba kwao ni mazi wako. Olo kumuzi kwao ni mazi wako. Ndani nakalunga kwathu ndikanapita konko. So palibe za personal apa. Palibe zoti sanje apa. Tikupanga apa sindizaziko mwamva amene zikuli kuvutikira. Ndiyeno mukamva kuti anamiwa cha apunthwa kopita mukuziwa anthu ake ndameta achula pano wamziku muno muli chibwana, anthu amakatenga anthu kuzalekako, ena makatulusa anthu kundende amanamizira ngati akuba. So whatever happens chicho chimene chingachitike kwa anthu amene akhala pano, anthu ake ndameta achula. Maliro ngoyika kumochale anthu amenewa anene kuti chachitika ndi chani kwa anamiwa, chachitika ndi chani kwa gomezani nkhoma mziku muno muli chibwana. Akanankhala kuti anthu tili mphamvu kwambiri nthawi yachakwete kana khalabe nduna. Kwa nthawi sinakhale nduna mnadikira Malawi kuvota. Ndiye zomana kuti tiziyenda mwacheucheu ayi. Galimoto ndio mweje mukuiziwa ija ndi mayenda aso ndekha palibe kuti tizibisala. This is a free country. Amene wapanga choyipa usakhale super sugolo kuma upcheza anthu. Zimenezo Amalawi anathana nazo kale mu 1993. This is a democracy. Therefore amene safuna kufusidwa mafuso angochoka azikapanga zake. Akalowe muligi ya china Tom Mpinganjira, akalowe muligi ya china Jimmy Korea mpasa, alowe muligi ya china Napoleon Zombe. Koma ngati iwo ukutende ndiwe nduna uli ndi mangawa ndi Amalawi, chifukwa mugwisa ntchito si zako, mpando office yosi yako. Iweso ni mboni kuti mu April munala anthu ena mwene kunala china chichola, kunala china atichali chimwendo banda. Lero mwabwera inu chifukwa kuti Amalawi anapanga chisankho. Ndiyero musakhale ni mphamvu kuti anthu azikuopani. Andi palibe zopa zinatha. Amalawi panopa sakubwerera mbuyo. Iyi ni press briefing. Sokano watu lankhani ndikanakonda aliyesa kana yankhula kumafacha nthawi zinachuluka mutikhululukire siziteka makumredi mutikhululukire nimafuna ndisegule titenge mafunso atatu okha kena kuti seke. The floor is open as per tradition. You raise your hand, you be identified, you introduce yourself, thereafter you pose your question. Koma tisindike kuti chiyankhulo kwambiri chimene tikatikana konda tizisindika chimene ambiri timamvachi. Koma popeza tindi asamunda amene chiyankhulina samva mukhoza kumaphatikiza zikomo kwambiri.
mabwera akhale apaja mubwera zakhale asuntha yakhale mwaperoko mwalankhula mawu kuti nthawi zina anthu amaopsezedwa tinene kuti anamiwa alipo amene akukuopsezani potengera kuti makalatawa mwapereka kale kapena mbuyo mumakhalanso mukulandira ziopsezo zina pa nkhani yokhudzana ndi audit komanso investigation imene mukuti ichitikeyi boma lichitenji likapeza kuti pale ena amene akupezeka kuna kuti zitakhala kuti analakwira lamulo komanso pa nkhani yokhudzana ndi malowa ku airport iko chichitike chani pakhale cancellation ya any land allocation or do you want further investigations first kuti pachitike action nkhani ya kuopsezedwa ineyo lero lokuti ndibwere pano zinene kuti iyayi ndikuopsezedwa ndiye ndikhala ndikunama chifukwa chona kuti ntchito iyi ndinayamba 2019 chaka chino ndi cha 7 ndapima nazo koma ndimayankhulira anthu amene abwerawa enawa ndi ma aspiring achina gomenso atopa nazo koma enawa nkoyamba enawa sinkachiwiri enawa siwo ndikunenerawa ineyo sindimachita mantha fear and me do not associate andi palibe kuti tiziopa ifa anthu amene tikuwatchulawa ali pa maudindo oti anachita kusankhidwa sidayambira pa chiganizo chimene tinapanga pa 16 panja tinasankha Professor Arthur Peter Mutharika ndi Mutharika adanena kuti sangakwanise kulamula okha ndi asankha iwo kuti athandize so iwo wanso sangabwirenso azitiopseza ife tinavota ndife timalipira msonkho ndife koma ndimangonena kuti mudziwe kuti ntchitoyi tikugwirira Malawi koma popeza kumakhala akhutukumve ena ake oganiza mopotoka yofata auze kuti there is nothing person komanso sitisiya ntchitoyi andi ntchitoyi ipitirira accountability is the order of the day so ineyo I don't care from my phone wo my message amabwera text my normal calls pa Facebook koma I don't care ndinasankha kuti tiziyankhula choona andifuna ndikuuzeni lero munthu amene amayankhula choona samakhala munthu otchuka ukamayankhula choona umakhala ndi adani ambiri fa anthu amafuna zomberedwa m'manja akupanga zopepera makamaka anthu andale akuzoto apanga zopusa amafuna muzaombera m'manja amapereka tindalama ndipo palipo kagulukena kapolo okondwaja amapanga zimenezo koma not seeded. Seeded is not in the business of selling ice cream. We are not in the business of pleasing people. If we are here to demand nothing but the best. In fact, Malawians deserve respect. Mukangana zimene zimachitika mdziko muno ndi chipongwe kwambiri kwa Malawi. Choncho nkhani ngati imene yona kuti ya mathresi I don't care. Nkhani ya malo ku ADL tikunena kuti sikuti kauniunia. Takwisa ntchito access to information. Ndimanena kuti makalata kanakhala awiri pano. Ya olemekezeka Achimwene Chipungu ndiye olemekezeka Norman Paulus Chisale. Koma ya Chisale palibe fa Chisale wapempha kuti ine di plot ndinayo kumene ku Imozi. Koma kuliso anthu ena ndiye mfungemakaza kuti mukangolemba kalata pongo yang'anira zimene mwamva za mmaluwa zina muzisiya ndiye mupite ku ADL akakupaseni list yonse ndiye mukuziwa seeded is an organization komanso ADL ndi organization sikana kunyamuka ndi mapazi kumapita ndifake ta alembera kalata imene wawerenga Comrade Francis Mazinga ndiye sitifunanso investigation angotipasa list yo ndiye aonese maminisi kunena kuti board ina akumana siku la kuti kukambirana kuti agulise malo kena konso aonese advert kuti anthu anezo bwanji kuti kuli malo akugulisa fa chilichonse cha public chimachitika poyera ndifake mrati muone ku Escom akafuna kugulisa zinthu zote siyagwira ntchito amayika mu news siku la kuti we are going to sell chakuti amene akufuna anene. It is the standard practice in every public entity kuti zawapangira poyera so akatipasa zimenezo tikalembera kalata Norman Paulus Chisale ayankha ifa Chisale mayankha siti kuapanga flata tingonena zoona tinayankhula nawo anatifotokozera zija ndimanena kuti takumba mijigo 200 komanso ya salina zimene zozo ayankha ndize zimene zimafunika munthu ogwira ntchito mboma
amene akugwira ntchito ndalama za Malawi akafusidwa mfusa zidani aziyankha chimodzimodzi achimwemwe chipungu adayankhula pa Times kawiri konse izinso ayankha. Ndiye tidikire kaye ADL ikatipasa zimenezo tizabweranso ni msonkhano wathu wankhani. Ifati mana kuti ine ndibungwe la Malawi chiganizo chichokera kwa Malawi eni yange famalo nda Malawi. Monga mmene mwakambira kuti ntchito imene yoita na adindo tadzifotokoza pamene akonetsa ngati chuma chawo chikupezeka munjira zodabwitsa kwambiri. Munayamba pa kanthawi ndipo munayitanapo munalembera kalata nduna zaboma zakale a Simplex Chichola Banda komanso a Richard Chimwendo Banda amene sanabwere kuti mwina ayankhe mafunso amene Amalawi adali nawo. Ulendo uno ndi strategy yanji ndi ndondomeko zanji zimene mwina ngati bungwe la SIDE lilayika kuti mungayitana chotere adindo ngati amenewa adzibwera nanga achipungu mwapatsa nthawi yayitali bwanji kuti mwina abwere ndi udzayankha zimene mwalembera zimwe kwambiri. Munthu wabwino amakhala ndi mbiri yake integrity amene amateteza. Ndiye ngati pabwera chinthu chimene chikuoneka kuti chikhoza kuwononga mbiri yake munthu ameneyo amayenera kuti abwere poyera ayankhulepo. Ndiye ndifanana kuti awa ni mafunso amene taafunsa koma mafuna muziwe kunena kuti when state organs such as the Anti-Corruption Bureau, Financial Intelligence Authority, the Director of Public Prosecutions, the police are compromised, the citizen don't have to stand aside and watch. They have to rise to the occasion. Chifukwa kuti section 12 is clear kuti mphamvu zolamula ndi za inu ndi ine amene timavota. Ndiyeno munthu amene wamulemba ntchito sangasandukenso bwana achikukulira mtima ayi. So pofunsa nkhani kuti mwayika strategy yanji palibe strategy. Ife tabwera poyera ndiyeno ngati achipungu sabwera kuzafotokoza ndiye kuti nkhani zimene anthu akuziziwazo mphekesera zimene ali nazozo zinkera. Ndiye zimene tipange ife tizalembera kalata Professor Peter Mutharika kwapanga petition kuti anduna anu azamalo ananena kuti kunduna ukuli Katangale mmene amalowa. Ndiye ananena kuti mwatuma kuti akalimbane ndi Katangale. Koma titafunsa kuti afotokoze 6 months in office nkhani ya Katangale pati sana yankhe imene ndi chipongwe ndi impunity. Komanso mu democracy akufuna zimanga zobisa akubisa chani kubisako zizaonesa kuti sakuyeneka kuti apitire kukhala nduna ya boma. Ndiye tizapempha kuti atule pansi udindo. Ndanena kale kuti nkhani izi ni ma commitments because yathu ndi democracy obwino wake. Anena kale mai muhango kuti president waziko ni Professor Peter Mutharika ni munthu amene amakonda Amalawi, munthu amene sakonda za Katangale. So it doesn't need money kuti akagule galimoto, sakufunika nso amange nyumba, koma anyamatawo ndi amene akusokoneza zinthu. Ndiye sanafika umeneko nduna iliyonse ndipo ndanena kale kuti pansipo mkambereka mauthenga muti pansi kuti lero ndi achipungu mawa achisale sikuna kuzabwera kuti fa anavomera kuti agwire ntchito poyera. Imene ndiye democracy. Munthu amene afuna kuti asamafunsidwe mafunso achoke asakhale nduna. Amene safuna kufunsidwa mafunso asakhale president. Amene safuna kufunsidwa mafunso asakhale PS. Aliyense amene akuyendera MG kumalandira salary yochokera ku MRA amene ali ngongole ndi Amalawi. Ndiye awa akuyeneka kuti atiyankhe. Akungati sayankha ndiye kuti zimene anthu akuyankhulazo zizaoneka ngati zoona. Koma tifuna tapase mwayi kuti azichape okha aziyerese choncho sinapase nthawi. Nkhani zapa zofunikira abwera achipungu mumva anena ayankhapo pa zimenezo atiyankha kalata yathu zikomo kwambiri funso lomaliza faja nthawi bwino zikomo kwambiri. Joseph Mazizi, Capital FM. Mafuna ndifunsa anamiwa nkhani zonse zikukambidwa ndi zikulu and mukuoneka criminality mkatikatimo. Where are you pressing the law enforcement agencies in all these allegations, considering that in the end chilungamo chifunika chizaonekere ndithu kandi kumabwalo kandi ACP mwayika pati apolisi mwayika pati kupatula kuti zonsezi zikukambidwa koma pakuthapa zonse ngati zinthu zitaoneka kuti ndi za serious ndiye kuti nthambi zonse zikufunika zitakhudzidwa. Considering ma allegations amene akuperekedwa awa ICB munawafotokozerako kuti nawonso mwina ngakhale mukunena kuti akukayikitsa zochita zawo sakudziwika ngati ali bodi mwawauzako kuti mwina nawonso akhoza kumafufuzako ndi ukachenjedwe wawo mbali inayo kuti
za chinyengo zodi mwina zilipo kapena palibepo mwawaika pati ma law enforcement agencies ziko. Someone argued to say that it is only insane people that will keep on repeating the same process and expect a different result. Someone argued to say that it's only insane people that will repeat the same processes in anticipation of a different result. Someone also argued to say that when state organs, state apparatus are captured, it is the citizens that pays the price. African Development Bank is saying we are the fourth poorest country, but our ministers are living in larger than life. That should wake us up. Fusulani mukuti kodi ICB, a police, fear ili kuti akanakhala kuti ICB wo ikana kuti ICB ilipo ikugwira ntchito akayata itana kala chipungu. Koma zimene zimachitika pa malaipa na zimene tazolowera zopepera nkhani zonse zimene azikamba ICB nzachaka chatha zizithera Oktoba pamene malamulo achakwera. Zapano hayi ndi afuna ati tidikire administration ina. Now ndifana kuti tisegule maso. If amete mavota afi, amete malipira sonko afi, tisegule maso athu. Ndikupasa nchisanzo ichi. NIF time eneyo kunapita 400 billion Malawi kwacha. Lero kuti mukafuse akuuza ndo ndalama zonse zinapita. Imene atolera si ukwana ndi 10 billion yomwe yobwezedwa. Itakhala business ndiye kuti yaduka. Boma labwera zimene pangana aibwezeresanso ni feature aisintha zina akuti MEDEF ayika ku 150 billion. Akulu. I mean, how do you keep ukuzoti chitini chinchoboka usegule tapo usikamo? What do you want to achieve in the systematic approach to defraud the citizen? Ndesa chitika MEDEF we mukamabira ansi wa Blantyre pale Andrews apa mukayangana kumungofusa nyumba akuza kuti nyumba zimene za Jeseni. Mukapita kuli kuni akufusa kuti nyumba zimene za Jeseni. Anjeseni analinda wamkulu wachani panifu zili pati kuli zi. So zimene zikuchitika pano panga tisisegula maso tisivotera anthu abwere atibere ndi atuluke akakakhala kunja kuja achiyankhula chiyankhulo chathu tivutikana ulimozi tizidya makaka tizidya nteza tichani kenaka tamvera chisoni tiavotera chimozimozi. Akanakhala kuti anthu andale amatikonda lero sikanakhala pambanga press briefing ndi kumadandalo zakatangale chifukwa boma ili sinathe chaka. Sikanakhala lero kumadandalo kuti muzipatala zathu mankhwala mulibe boma ili sinathe chaka. Akanakhala kuti anthu amatikonda bwezi pano anduna aza malimidwe ataitanisa fertilizer ndifuna ndikuuze kuti ndikuyankhula pano sana itanise fertilizer office. Chifukwa chani akudikira nthawi ichepe ikachepa kuli company ina yake ku Zambia asayuza kuti nthawi kulibe 30% chibwana. Ndifanira kuti malo mongo limbana ndi nkhani za mfuti ndi za phazi tindi zidandaula nkhani zakatangale. Dziko lili kuononge kati kuliona. You are worry, my worry, your concern, my concern should be anathu. Tizasira dziko lotani. Koma we are fast becoming a passive citizen. Tingoyanganira ana miwa alipo, akalindo alipo, zinthu zikuonongeka. Ndathokozenso anthu aja ayenda wapansi. Kuchokera kasasire. Akulu kukhatabe mwatiyimirira. Amalawi mutengerepo chisanzo. Anthu andale awa ali ngati sponge. Zawo zikamayenda kuti ife ziyende funika taafinye. Ngakhale kuti whether it means kwagwira malo satani usayenera kwa afinya pamenepo. Ndiye ngati sitipanga zimenezo tizifera kunsana ngati mwana usalira. Anzatu wakunkhatabe mwapanga chisanzo chabwino. Andilembera message ena lachitatu nawonso akupanga matemo. Akulu let's wake up. Tikangovota timapanga mistake. Yongovota anthu ajankwasiya they are destroying this country. Anthu andale they don't mean well of this country. Amapanga zaiwo ndi anawo. Ndifake lero panopa akweza fees ya university. Chimene pangira mene mukuchiziwa? Afuna muthu akakhala phungu, mwana wake so azakhale phungu. Muthu akakhala PS, mwana wake azakhale PS. Muthu akakhala president, mwana wake so azakhale president. Inu ndine akufuna tizingovota. We should not allow that to happen. So ndikuuzeni fusulano ACB ilipo pabuku mabuku ilipo ndalama za boma zikupita. Koma kana kuti ACB ili serious izi zitikunena panozi sibwezi tikupanga bweza taita na chipungu tabwera mfurukuzi koma sanga aitane
azadikira anthu amene wachoke pa mpando after 5 years. Ndani nakaleza chisanzo chabuno cha Jeseni drama za nifu kungofika mwaka pilimu kuti ndifuna nyumba za Jeseni zimapezeka nyumbazo 16 nsewa Blantyre pa Andrews pacha pakakona pamakono kuima traffic pamene pacha pali zinyumba kulikuni mukangofika palikuni amene kuli kuniko pano kungofika kuti ndifuna kwa Jeseni akuza ndunduko pamene munthuyo asanapite kunifu kuja analibe business imodzi amene akana kuonesani kuti amapanga business yakuti kunchito amapita pa Nissan Note mwezi wa Note munthu ameneyo space ya 3 years lwakakhale ndi nyumba 40 chakuti kuzima ngati go. I mean, in this economy who can build nyumba 16 at a go? In this economy who can build nyumba 20? Now why is it that business yathu yakuno imapanga favor anthu chipani chawo chikamangola mulakoka? Why? Simazifusa ifa chani? We should get angry. We should get angry to end corruption. Apo Mpuyo ananena kuti Malawi is a criminal enterprise. Fantu hajama ikana, iwe ukhale ku SCB, iwe ukhale director of public prosecutions, iwe ukhale minister of chakuti, iwe ukhale minister. Amachita kupasira anato. They will sit down and discuss. Tienta abere ya Malawi, tapusisa Malawi. Kulo watisandusa makasu. At the center kumapito kama pindula ndi mwenye. Because we are all working for mwenye. Kakaya awawa, tuku wanema minister. Kuti mafufu sema gramu tuenda watenga kwa mwenye. Zomfisa jisoni zamanyazi. Nkani yake vuto ndine. Timango dikida kuti Citizen League ilipo iti yankulira. Bonika lindu alipo ati yankulira. Kuli uje ni Michael Kaya sati yankulira HRTC. Sidedi, no, let's wake up. Ziko likuonongeka. Nchito ya kwanza ziko nusia mtu mmozi. Tienti zuke. Makamaka ansu nanunso olemba ndikusingiza nkani. Mwango tibola ya bwera ndi Trans ID. Let's defend this country. Musiye anthu akubawa akakuuzani panga posti muzauze kuti yayi inenso amwaredi chifukwa mukapita kunkhata be mankhwala simungapeza kucholo kukhonjeni mankhwala simungapeza ndiye uyikiranji kumbuyo anthu akuba. We are losing lives needlessly and we never anticipated kuti in the reign of Professor Arthur Peter Mutharika lero tisidandalola kuti mankhwala kulibe. Nkhani yake ma contract amene ali kwaja anayimisa ati aone kuti kodi uyu ndi wathu uyu ndi wandani kodi uyu kupereka kuti no, we cannot proceed like this. Dziko likuonongeka, let's wake up. So when state apparatus and state organs are captured, the citizens have to rise to the occasion. This is exactly what we are doing. We don't have malice whatsoever against anyone. We are only demanding accountability, and we like to vow that we will not relent. We will continue pursuing accountability. Those people that detest accountability should take leave of our offices. They should not be anywhere near public offices. Eleanor Roosevelt anali nkazi wa Franklin Roosevelt, president ekayo kwa America, analamulira matemu 3. Ananena kuti if you don't want to be criticized, be nothing, say nothing, do nothing. Malawians refuse to be nothing. Thank you very much for your kind attention. I wish if you had the whole day, but we don't have all the time on earth. Until next time, we started with a prayer. Can I invite a volunteer to close with a word of prayer? Thank you very much for your kind attention. Atate zikomo chifukwa cha msonkhano umene tinali nawo. Yehova, ife tikuziwa kunena zoti munatilenga mu chifanizo chanu. Mmene munatilenga ifeyo mu chifanizo chanu, inuyo ndinu wachikondi. Dziko lathunso Ambuye tikupempha kunena zoti likhalira chikondi. Mwayamba nafe china chilichonse ndikukhulupirira kunena zoti mmene tapezeka pano sitinapezeke kunena zoti tikuwada kapena tikudana ndi anzathu ena, koma tikupempha chikondi chanu. Kumangiriza kwanu Yehova kukakhale pakati pathu kuti china chilichonse chimene ifeyo tapempha pano, Yehova abale athu wanso ziwakhuze kuti atichitire chifundo. Mulemekezeke ndi kukwezeka, mwayamba nafe komanso mwasiriza nafe. Wina aliyense amene akuchoka pano Yehova tikupemphani chitetezo chanu, mutiyang'anire ndi kutisogolera kutiteteza tikafikenso m'madera amene tikupita. Mwa Yesu Khristu tapemphera. Amen. Amen.